¿Por qué en los bosques antiguos conviven árboles gigantes con otros mucho más pequeños? La respuesta podría estar en cómo utilizan la luz. Un estudio de la Universidad de Kioto ha analizado más de 2.000 árboles de 50 especies en bosques japoneses para entender cómo evoluciona la competencia por la luz. Los resultados muestran que, en los bosques jóvenes, los árboles más altos tienen una enorme ventaja. Captan mucha más luz y dejan en sombra a los más pequeños, que a menudo terminan desapareciendo. Pero cuando el bosque madura, cambia la estrategia. Las especies adaptadas a la sombra aprovechan mucho mejor la poca luz que reciben y consiguen seguir creciendo bajo las copas de los árboles más altos. Esta diferencia en la forma de usar la luz permite que árboles de tamaños muy distintos convivan durante décadas e incluso siglos. Los investigadores creen que este nuevo modelo ayudará a comprender mejor cómo evolucionan los bosques. Además, podría mejorar tanto la gestión forestal como las predicciones sobre el papel de los bosques frente al cambio climático.